Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaq kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Doña Seferina, desde que era apenas una niña, aprendió de su madre el arte ancestral del pastoreo. Hoy, convertida en una sabia y dedicada guardiana de las ovejas, ha hecho de este oficio su vida entera, a través del cuidado diario del rebaño, que le brinda alimento, lana y abono, sostiene a su familia y protege el equilibrio del medio ambiente. Esta es la historia de una mujer cuya sabiduría y conexión con sus ovejas mantiene viva una tradición que respira junto a la tierra. Doña Seferina, buen día, imaynalla. Buen día, walejlla. Imaynata, pitaq yachachisurqachu mamayki ovejasta uywayta, michiyta o qanllachu yachakurqanki? Mama yachachiwarqa. Ma kapuwarqaykichu uj quincemantachu imacha consejoranku chaystuta michikuni ñuqallapuni michikuq kani chaypi mirachikuq kani carrasniyku ashkha karanku. Ya. Kunan mayk'aka pusasunki cabrasniyki ovejasniyki? Carapuytulla kan kunanqa intiytupi chunkitacha kankuman. Aria uwijas michis mink'as michis chaypi yanakurqani chaymanta kanku. Ima horasta michina tiyan kay campo patapi, ima horasta michimunku mamas ovejasninta, cabrasninkuta? Wakinqa rato kacharinku, nueveta, uyista kacharinku. Ya, mayman qatinkichis puntasmanchu? Chimpasman qatiyku wakinqa pampasllapi wasa qhatasman qatiyku. Intirucha warmisqa chayllamancha dedikakunkichis? Aria, chay uywitasniyqa sí, chay michispa kacharispa kayku. Mana uywasniyuqqa mana. Chaymanta qhatuqtiykichis ima horasta chaykunamanta kutimunkichis wasiman? Chaymantaqa paria 6 o 5 chayta chachikampuy chaymanta kay kaykunasllapiña kanku kaykunallapiña kanku. Chaymantaqa 6tapuni wisq'ayku wakinqa rato qhatispaqa rato tiempowan wisq'anku. Ya. Ya. Rispa michimuspa meriendawanchu rinkichis o kay mikhuspachu rinkichis? Rato qhatikuspaqa mientras ima mut'illatapis imallatapis imatacha aparpakuyku chay yarqhariwaqtiyku chayta mikhuyarpariyku lomapiqa. Ya. Ima meriendasta apakuq kaq kankichis unay? Unayqa ñuqaqa imata apaq kani mut'ita lluqllutawan apaq kani o chay quesotawan mut'itawan mijnuspa chayta apaq kani o chay queso uchuta apaq kani. Queso uchu. Papitayuqta chay. Papawan mijnurpani olkipa uchuyuqta q'umir uchuta. Sapa diachu michimunkichis o samarinkichishchu uj diata? Awispiqa samariyku wawas ima sawarun ruminkunqa michirimunku chaykamaqa chay diallata samarini chantaqa. Uj diallatapuni pero samani chanta ruminkunqa t'aqsakunay wañakunay ninku. Kay ovejitas qhawankichis imapaqtaq qankuna mikhunaykichispaqchu o vendenkichu o wakinqa a veces ninqa consumullapaq wakinqa venderinku también a veces. Wanunpis kan, wanunpis kan chay wanuqa sirvikun papa churanapaq hina cebollas churanapaq chaypaq sirvikun. Ya, wanutapis sirvin. Wanun sirvin. Ya, y chanta qharitanri? Qharantapis ñak'aqtinchis chay purwichu t'aqsarqunchis ishtakiyarqunchis takantusnin kuchurpanchis hasta mast'akunapaq kan. Kan kuchunkikillan, Ya, y aychitapis Carhuajtapis uwijatapis igual pero. Ovejitastapis lanitan, Llamp'ita Ari. Entonces ma pierdekunchu ni ima kay animalcitopiqa. Mana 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 pierdekunchu o sonrita kajtinqa wintikunchis mana sonra kajtinqa hina wawasninchis maykunaman chamuqtinlla ñak'arparinchis ñak'akunchis chaylla. Ya. Nuqaqpis kanku iskay uj ladpi tantapis mikhukunchis ch'arkirpanchis kachas ch'akirpachin chaytapis manpis mana ashkhitaqa mikhukunchis unayta. Más o menos mayk'a tiempota duranman uj aychita hina ch'akichiqtiyki. Aguantanmancha imaynatas aguantanman san. 15 killa, iskay killa. Killapin aguantanmancha. Unaymanta unaymanta parlajkunanqa chinkaripushanchu warmis kaypi michillankupunichu. Wakinqa michishallankupuni wakinqa manaña chinkachipushanku wintis tukuchipushanku manaña puriy atinkuchu abuelitasllaña kanku. Chaykunitas tal vez atisunman astawan manteneyta mana chinkarinanpaj Are. Tema de pastoreo kay ovejita animalitosta uywakunapaj porque como nishanki no ve tukuymita sirven ovejitasta animalitosta Are tukuy kitanpis ma usunchu. Ari tukuymapuni. Entonces tal vez nisunman no que astawan más bien kawsachina tiyan kay animalitos mana chinkarinankupaj no porque kashan provechoso. ¿Sí? El pastoreo no solo es una tradición, es un legado vivo que alimenta familias, cuida la tierra y fortalece comunidades. Hoy, más que nunca, necesitamos valorar y preservar esta noble labor, que el ejemplo de tantas mujeres dedicadas inspire a nuevas generaciones a mantener viva la crianza de las ovejas, con respeto, sabiduría y amor por la naturaleza. Porque cuando una mujer guía su rebaño, también guía el futuro de nuestra tierra.